warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Kito hormati Bapak Wali Nagari Situjuah Batuah atau yang mewakili. Selanjutnya kito hormati Bapak Wali Jorong Topi, Tepi, Topi, Topi. Siko Topi, Pak. Situ Tepi. Ah, Topi ndak boleh. Selanjutnya kami hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku-angku, niniak mamak, imam khatib, labai pagawai, pengurus Masjid Nurul Yakin, Jorong Tepi, Situjuah Batuah. Khusus dan istimewa kepada panitia pelaksana Tabligh Akbar ulang tahun peringatan 73 tahun tragedi Situjuah. Ambo caliak di Google, Bapak Ibu, peristiwa Situjuah ini terjadinyo labiah kurang tahun 48. 48 atau 9. Itu banyak urang-urang siko, pejuang-pejuang yang mengorbankan nyawanya gitu. Ambo caliak peristiwa Situjuah itu di Google, kini kan awak bisa baco caliak Google. Ini nampak dek ambo tadi banyak pejuang-pejuang, dunsanak-dunsanak awak nan di siko, nan nyawanyo melayang demi untuk negara kita. Selanjutnya kami hormati, kato kami sayangi adiak-adiak dari UNP Padang, KKN Universitas Negeri Padang. Alhamdulillah, beliau akan basiko salamo sabulan. Bara hari siko, Diak? 3 hari baru. Ah, lamo lai, Diak. 27 hari lai. Lai makuik bareh kamari. Alhamdulillah. Baik, selanjutnya bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda dan pemudi yang di luar, yang di dalam, yang menyaksikan langsung di media, di YouTube, di Facebook, di mana saja Anda berada, umumnya seluruh kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Pertama dan utama sekali, marilah kita semua bersyukur kepada Allah. Karano malam kini, dengan izin Allah, kito nan jauah alah tibo, nan ampia alah datang ka Musajik Nurul Yakin ko, Bapak Ibu. Indak lain dan tidak bukan karena rahmat Allah. Untuk itu, fantastis kita bersyukur dengan mengucapkan kalimah, "Alhamdulillahirabbil alamin." Salawat beriring dengan salam yang mengandung kemuliaan dunia dan akhirat, samo kito hadiahkan kepada arwah junjungan kita, yaitu Sayyidina Mustafa Muhammad. Salatullah. Ala Toha Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Ala Yasin Habibillah. Cukup. Bapak Ibu, para pemuka yang kami muliakan. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alun deh, Bu. Allahu Akbar, Allah. Ya Kecek Tuhan, kok mau bali ambo baso Minang? Tawaran. Lai ngarati ambo baso Piaman, Bu? Lai nampak ambo? Lai bara ambo nampak dek awak, ciek, duo? Lai nampak. Cubo kalau lah tigo, ambo nampak. Kato Tuhan, "Wahai urang-urang yang bariman," Situjuah khususnyo malam kini. Kato Allah, "Sempurnakan ketakwaanmu dengan sakuat-kuat tenaga, dengan catatan, wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan mati dulu, jangan mati sakali sebelum kamu sempurna beragama Islam. Di kaji wak kini dunsanak ado duo. Nan partamo manyempurnakan ketakwaan, nan kaduo manyiapkan diri sabalun mati. Kalau ambo caliak dunsanak nan hadir ko, ndak ado nan ka lamo di umua lai ko. Uda lah, uda, uda ni dah. Lah 40, eh? Lah 50 ah. 50 bara dah? Ah, 12 taun lai je dah. Cukuik sunnah Rasulullah umua 53, 63. Artinya apa? Kito di dunia ko dunsanak sementara. Sabananyo, Bapak Ibu, kampuang kito bukanlah di Situjuah ko. Bukanlah di Sumatera Barat ini. Bukan di Tanah Datar, 50 Kota tu. 50 Koto. Bukan di 50 Kota ini kampuang kito, Bapak Ibu. Bukan di Sumatera Barat. Bukan di Indonesia. Pendek kato, bukan di dunia ini. Kampuang kito nan sabana bana, dunsanak, adalah di akhirat. Lai picayo ibu ko? Bantuak tapaso je picayo bantuak. Nan di lua tu di sato tu. Lua. Oi, urang lua. Tambah caliak tu. Oi. Lai picayo teh? Bisik-bisik lua. Arati kalau kampuang kito di akhirat, artinyo kito di dunia ko hanyo marantau nyo mah. Sabanta, sebentar lagi kito ka berpulang ke rahmatullah. Hidup ini bagaikan es, Bapak Ibu. Es tahu Ibu, es? Atan es tu, ha? Dipakai ndak dipakai, diminum ndak diminum, diawai ndak diawai, nyo tetap meleleh, kecek, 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 kecek. Akhirnya habis. Itulah umur kita. Kok dipakai sumbayang, kok dipakai ka masajik, dipakai baribadah, ndak dipakai sagalo macam, dan umua tetap habis, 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 habis. Akhirnya, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ingek dunsanak, kehidupan bukan percobaan. Dunia ko ndak percobaan, ndak ado ujian gitu. Yo bana langsung dipakai dan tidak ado cubo, cubo iduik lo. Beko mati, ulang liak, ndak bisa. Tibo lah kubua, antu lo Tuhan, baliak lai ka taruih liak, ado nan sadakah lai, ado nan mangaji lai, ado nan bapuaso sunaik lai, ado nan pai haji lai, pai umrah lai. Tidak bisa. Hidup hari ini hanya sekali, Bapak Ibu. Untuk itu, mari semua dunsanak ambo yang di siko, mari kito siapkan nan ka dibaok mati. Cubo lo, kok andai kato bisuak awak mati, bisuak, bisuak apo hari, Bu? Bisuak. Kini apo hari? Kini Rabaa, eh? Sabana aslinyo Rabu tu Rabaa. Bisuak Kamis. Andai kato bisuak, ini maaf, Pak Ibu, ndak tantu lah dek awak tu. Andai kato bisuak awak mati, alah cukuik nan ka dibaok mati? Uni baa niang jadi lah cukuik uni. Sagalo dunsanak alah cukuik ka dibaok mati? Lagi adiak-adiak mahasiswa. Walau bini kan itu. Iya, anu aja. Cana aku je ka bini, mati lo gaji. Dah, artinyo kito lah tahu, Bapak Ibu. Kito lah sadar bahwa nan ka dibaok, walaupun awak lah tuo bagai, alun cukuik raso nan ka dibaok, Pak. Sumbayang awak antah yang mano nan lai ditarimo dek Allah. Umrah dan haji awak antah lai ditarimo dek Allah, antah indak. Puaso sunnah awak, puaso wajib, zakat, sadakah, antah lai sah, antah indak. Samantaro bakeh, ibu. Sebentar lagi kito akan masuak kubua. Samentaro nan ka dibawo ka kubua, ndak ado. Anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo. Manyasa dahulu berpendapatan dunsanak, manyasa kudian indak ado. Nah, jayo cubo nanti manyasa. Oh, tibolah kubua, "Ma rabbuka?" Ah, iko baru tantu, Bapak Ibu. Kayo-kayo sorang je lah. Den bapangkek Tuangku jadi gubernur di dunia, samo jo Buya Mahyeldi, dek gubernur je lah. Den kan tantara Tuangku, dek tantara je lah. Den jadi camaik Tuangku, den jadi wali nagari, den wali jorong Tuangku, dek wali jorong je lah. Kalau man rabbuka ndak terjawab, anda gagal total. Ndak ado vaksin tanyo tu, ma vaksin, ndak ado tanyo. Itu lah kubua jawab, ndak ado tadi. Vaksin ndak ado tanyo lah kubua lah. Kalau kan suntik vaksin ciek, duo, tigo, ndak ado. Nan ditanyo, "Man rabbuk?" Siapa Tuhan? Tapi kalau naik pesawat, awak pandang, itu yo tanyo, "Lah, vaksin, Bu?" Lah. Kalau ambiak nomor KTP le vaksin, alah. Kalau ndak vaksin, ah, tunggu, tunggu, tibo, weh. Misalnya. Oh, jadi kironyo di kubua ndak ado paralu administrasi, tidak. Paskotnyo apa? Kalau ka mati, nan paliang rancak paskotnyo, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Jaminan surga untuk Anda. Tapi kalau malango-lango, ka mati je kok. Ado urang apa? Ibo aja dia. Aja ke mana-mana. Mari, Mak. Mak aja malam-malam nanti nak. Iko ka mati. Dibisiak urang ka talingo, "La ilaha illallah," baco mak lah. Nah, ndak bisa minta aci terus aku, ndak bisa. Tunggu lu, wahai malaikat. Tunggu lu, wahai malaikat Israel. Tunggu sabanta. Ibo malaikat Israfil, Israel tukang cabuik nyawa, minta tunggu akan nyo. Tunggu lu, kai. Mambana den, ado baralek rayo dulu. Ado lagi rayo, Pak. Anak awak tu, kan, awak ka baralek. Malaikat mauik tibo. Ndak bisa tunggu. Jadi, artinya apa? Artinya, dunsanak, kapan sajo, di mano sajo, harus siap, Pak Haji. Walaupun Pak Haji lah naiak haji kan, tetap dibanjur aja malaikat mauik ko. Oh, wah haji tu, atau bolo jo haji mah, ndak ada. Langsuang mati je kan. Ndak ado sagan malaikat tu, ndak ado. Kalau tibo waktu mati, berangkat. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila tibo wakatu mati, sadatiak ndak bisa minta capek, sadatiak ndak lo bisa minta lambek. Lai picayo sanak ko? Amai-amai ko ragu bae untuak yo. Dijago juo yo. Kalau ari bana, ari bana. Kalau mangaji lagi tanggal 9, Bu? Lagi tanggal 10 ado lo? Lagi jam 10 ado lo? Kuaik deh, lagi jam 10.30 ado lo? Eh, lagi jam 10.30 ado lo? Dia boy ndak. Ambo bukan ndak amuah lamo-lamo, Ibu. Ambo mamikia 3 jam ka Palembang. Tadi ambo barangkek dulu pado Ibu mah. Ambo tadi jam 4.30, ambo acara tadi jam 3 pas acara di Palembang salasai. Istirahat sabanta, jam 4 ambo langsuang siap-siap makan, 4.30 barangkek, Ibu. Kato ambo, kalau bisa tibo ambo siko Isya bajamaah, bisa Magrib sudah tibo, kiro ndak? Kiro tibo siko lah duo rakaat dapek jo pahalo sumbayang baliak dapek, tapi lah duo rakaat urang ambo tibo siko tadi. Itulah kaja-kaja tu, lalu jalan buruak itu, kue. Kama jalan buruak tadi masuak kami. Simpangan masuak itu, simpang Sangka. Ah, itu tidak belok. Belok kiri, buruak jalan tu di kamari. Baru jalan mau di situ, Bang. Kiro jalan ka situ rancak sabananyo. Luruih je gitu. Alah, salah jalan lah, talambek, Bang. Cek ambo di siko ndak ado jalan nan buruak lai, kiro masih ado kiro. Cek ke bupati so. Kota DPR kan ado siko, Bang. Kalau malah mau jalan buruak kami di Pariaman, baik pula kalau dak pula pakai aspal ini. Iyo, Bang. Pailah ibu jalan-jalan ka Pariaman, sampai ka tapi lauik, sampai ka dapua kami lah pakai aspal. Di kami kan kota. Siko kota, kabupaten kan? Oh, kabupaten ko yo luas tu. Nah, ulang baliak. Kaji awak tadi masalah siapkan diri sabalun mati. Bajalan babuah batih, Malenggang babuah tangan. Awak ka pulang kampuang, Bapak Ibu. Apo-apo sajo yang ka dibawo pulang kampuang? Kalau pulang awak dari Medan, apo dibawo biaso, Ibu? Yes, salak. Kalau pulang awak di Pakanbaru, a dibawo? Nah, deh. Kalau pulang awak dari Jakarta, a dibawo? Kalau pulang awak di Kota Padang, a dibawo? Buah. Kalau pulang awak di Duya ka Akidai, a dibawo? Lamang apo? Amal, lamang. Mangalo lamang. Am lamang tu boleh Nabi yo lamang. Amal soleh. Lah jelas di kito di siko. Lah tantu bana dek awak. Nan ka dibawo pulang lah jaleh amal saleh. Tapi setia manjalani dunsanak, untuang manyudahi, kok nyampang pendek permintaan kito bapak jo mandeh. Tibo malaikat mauik, ambo raso kalau ambo tanyo kini, awak pasti jawab alun cukuik lai. Alah cukuik alun lai ka dibawo ka akhirat? Alah cukuik nan ka dibawo? Artinyo, jan mati sakali. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. So, ibu mati-mati je beko tu. Mayang ndak ado, puaso ndak ado, mangaji ndak sato, basadakah sampilik kariang. Sampilik tu tahu urang sakolah? Pancik ke mana? Agak ka basadakah, tu tibo kotak sadakah. Dio tahu dak? Calian tak kalau 2.000 dio agiah pulang pitih dio. Masa 2.000 sadakah, ka masuak sarugo lo rencana. 2.000 sadakah untuak sarugo tu, malaikat maleh caliannyo. Ndak ado tangko, seikhlasnya saja, bara ado sajo. Pitih awak 2.000 ado tu, sadakah lo 2.000. Nah, jadi itu nan ka dibawo ka akhirat. Yaitunyo amal nan awak buek di ateh dunia, baiak itu sadakah, baiak itu solat, baiak itu haji, baiak itu umrah, semua yang kito buek, kito amalkan, syaratnyo ado dunsanak, lillahi ta'ala, karano Allah. Urang kayo basadakah dek kayonyo tangko, maka pahalanyo tidak ada. Manga kalau banyak lah jo sadakah, udah sadakah ambo kayo, dek ambo kayo, sadakah ambo. Ndak ado karano Allah, tidak. Dek ambo kayo, ambo hebat bausaho, ambo hebat berbisnis, sahinggo ambo sadakah banyak, dek kayo den, mako banyak den sadakah, mako ndak takana dinyo tu doh, bahwa kayo di ateh dunia adalah dikayokan oleh la ilaha illallah. Ado urang bisa kayo sudah, kalau tidak dikayokan oleh Allah Ta'ala. Salasai kaji tentang apa itu, siapkan diri untuk mati. Masuak kito nan kaduo, Bapak Ibu, takwa. Takwa artinyo takuik, Pak. Bahaso Arab, takwa artinyo takuik. Orang takwa adalah orang yang takut kapado Allah, sahinggonyo nyo karajoan nan disuruah Allah, nyo tinggakan nan dilarang Allah. Tu tando urang batakwa. Syarat iko, tantu di awak, nan mano nan disuruah Allah, dan yang mano yang dilarang Allah. Ya, Allah perlu dia. Ulang liek, Bapak Ibu. Kalau orang bertakwa, tantu dinyo mano yang disuruah Allah, mano yang ditagah Allah. Uji lo. Sumbayang basuruah tagah? Batigo lah tahu sikonyo. Masa sumbayang ndak tahu? Eh, sumbayang basuruah tagah? Nan niang ko je bahasa mana ragu, lai pernah sumbayang. Nak kain balik tahu sumbayang, lai pernah sumbayang. Tuan doa kalian. Sumbayang basuruah tagah? Suruah. Puaso? Suruah. Bazakaik? Naiak haji? Bagunjiang? Lai babeda dinyo, namo nan basuruah jo namo nan tagah. Lai jaleh, alah pas mah. Namo konsentrasi. Lah jelas, yang disuruh Allah dah nyata, yang dilarang Allah lah nyato di kito, Bapak Ibu. Tapi kenapa fakta dan kenyataan di dunia ini, urang mambuek nan dilarang Allah tu banyak? Nan disuruh Allah tu banyak alang, Ibu. Nan disuruh Allah tu malehnyo. Tapi kalau nan ditagah Allah, kini lah marak nampak dek ambo main chip ciek lai. Dulu, maso zaman dulu, bakoa nyo. Tapi babi dia. Iyo dibuang, babi dimakan. Tahu lah dia, galak lah dia. Itu model tu jo. Yo sudah tu minum lo. Yo cuki minum tu. Yo talua lah. Muntah tu talua, turun talua. Talua ampek. Yo bako ah. Bataruah teh talua. Batanyo tuangku, kalau main teh talua tu baa tu? Ndak baa doh, cuma teh talua haram diminum. Tapi kalau iko ndak ado haram doh. Wah, haram bana. Bismillah. Tapi kalau dek bakoa bisa main talua, dek bakoa bisa manang, manang awak, nan kalah mambayia, hukum teh talua anda haram. Tampin taruah, bajudi, katai hukum dalam Quran, bahwa itu hukumnyo dilarang dan haram. Awak itulah suatu dulu. Kini ka timbul, ado jo kini tu. Nan main koa tu ado jo lai. Baru dah tahu. Kini ado lagi di mana? Oh, ado, ado ya. Kalau kini batuka main chip tangan boleh. Game online, sagalo macam, judi online lah. Pokoknyo lasuah. Padahal nyata-nyata ini dilarang oleh Allah. Liek doh tadanga dek awak di Minangkabau ko urang nan kayo dek bampok, Pak? Si anu tu sajak bampok lah kayo, ado tadanga dek, Pak? Ado, tapi baa kok lasuah. Padahal merugikan. Kalau main chip, kalau main BT, Pak, game, apo namo ko, judi online tu, Pak, lawan Cino, Bapak, Pak. Lu ka kalah inyo dek awak ado. Manang awak partamo nyo, ah, tu kalah taruih nyo leh. Ambo lah main tu, Abah Salang lo sumbang bini, eh. Salang sumbang ko lah, mambali chip. Alah, ilallah. Banyak urang nan sansaro dek ko, bae, dek perjudian ko sajak dulu. Ambo ndak managah lo, kalau lai ka baruntuang, tapi kalau ka rugi, ah, beko bacakak jo bini tu malai. Pitih abih, bali bareh ndak ado, malam lalok lambek, pagi ndak jago. Urang sasubuah nyo indak. Mano sasubuah lalok jam 3. Nyo main chip, sudah main chip, abih chip, eh. Ah, oh, game lai. Ah. Mak ni tantu dah mak chip ko. Ndak tantu dah lagi, weh dah. Karena mudo-mudo nak bapek online tu je, mak. Lama je dah tuan mak tu sama satu lai. Dah mudo-mudo 45 tahun ka bawah, lalu hobi-hobi online, ah, bajudi online namonyo. Nah, kalau iko awak tahu bana, dilarang oleh Allah tu sanak, ditagah, ditagah, ditogah, ditogah, eh. Ditogahan. Kalau bahaso Kapariaman ditagahan. Kan samo je, mangarti sajo kan? Dilarang oleh Allah, ditagah oleh Allah, ndak boleh dalam agama kita. Tapi kenyataan dan fakta, iko yang lasuah dek masyarakat kito. Iko nan lamak nyo. Enak tu ko, hobi. Oh, baru tu cegak panyakik inyo. Kalau agak sakik-sakik kapalo, apo yo main chip tu cegak. Agak-agak kurang-kurang tu main koa, tibo lapau main koa. Ado. Cubo kasih. Ah, tunjuk dulu. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurun. Ndak ado kito ka mauntuang terus sanak, ndak ado ka manang beko tu doh, kalah jo ujuang tu jo. Kalau kito tahu dilarang oleh Allah, kenapa tidak kita tinggalkan? Kalau kito tahu disuruh Allah, kenapa ndak kito giatkan? Sumbayang tu barangkali suruah Tuhan tu, tok ari diimbau dek Tuhan. Hayya 'alas shalah. Ni tadonga dah, Pak? Sadari tu tadonga? Ah, tapi Bu, cubo caliak, Bu. Bisuak pagi, ambo yakin, Masjid Nurul Yakin ini, bisuak pagi urang azan. Iyo ndak? Ah, caliak, Bu, paling-paling tujuah urang tibo tu. Kama pai mamak nan banyak ko, nyo lalok. Takalo ko lah, antah bayo lalok lah, antah bayo maleh ka masajik. Tu ka ibu, indak batuhan tu di sumbayang, Bapak Ibu. Apo kato Rasulullah dan kato Allah? Nanti di akhirat, seluruh ibadahmu disurvei manuruik solatmu. Sadakah ditolak, puasa ditolak, haji ditolak, wakaf ditolak, sagalo macam ditolak. banyak solat limo kali sahari. Bararti sumbayang limo kali samalam ko, Bapak Ibu, wujud daripado agama Islam. Anda beragama Islam? Iya. Nampak sumbayang limo kali sahari samalam. Kalau tidak, Anda pembohong besar. Dikecek jo kapia, Allah mandapi awak lo, Pak. Ado nan kecek kapia je. Awak lo kan dibunuah, yo, Pak. Kenyataannyo iyo, Pak. Man taraka salah, barang siapo maninggakan salat dengan nyata, faqad kafara jahratan. Barang siapo maninggakan salat dengan sengajo, bana sengajo, eh. Urang tadanga dinyo azan, nyo ndak sumbayang lo, kan sengajo tingga sumbayang lo. Oli, Allah, Allah, ya. Lai pernah maningga sumbayang? Tinggalah sakali. Sengajo maningga sumbayang tu, iya. Tando sengajo apo? Tadanga urang azan, Pak. Allahu Akbar. Tadanga di talingo, eh. Tadonga, tadonga, dah. Baso siko dah, eh. Tadonga di urang azan. Pinyo namo salah. Ko ka masajik kami nendak nyo tongko, di rumah lai, mantap, bagus. Kalau lai ado di rumah, hebat. Tapi kok di rumah indak, di musajik indak, di jalan ndak ado lo tingga sumbayang. Malaikat heran nyo mancaliak ko mah. Waang manga tarbiah namo e. Malaikat waang e kawan je. Waang dek awak. Mangko azan urang ndak ado takana diang ndak sumbayang lo. Malaikat heran lo mancaliak, dek a paja. Paja tu urang datu di masa mangka. Paja tu urang agak ka bawah. Dek a, apo malaikat ko paja, dek a lah paja. Azan urang subuah we ndak tibo. Zuhur urang sumbayang nyo ndak azan pulo. Sumbayang asa urang nyo ndak mano tibo. Magarib itu ndak indak bana. Isya nyo takantuak. Subuah nyo takalok. Siang hari nyo latiah. Alah. Iko tibo pengumuman bantuan bareh limo sukek. Ha, bakaja ka tu nagari. Nyo dulu tibo. Bolah kena. Jo suntik-suntik, eh, suntik lah, sudah dapek bantuan. Bawa suntik namo, bawa dapek minyak 2 kilo. Buka rasio. Hebat juo pemerintah Merawai. Ndak mau, ndak malah ditipu jo minyak. Minyak maha, dia minyak 2 kilo. Bareh 2 kilo lo lah, tau kaja-kaja basuntik tu lah. Suntik lah, bawa nambah ah. Nyo target 70% di Kabupaten Awal. Aku dah cukuik 7%, Bapak Ibu, awak masih darurat. Ko sabananyo dah buliah awak pakai masker deh ko. Tapi awak dah yakin corona tu lah abih, ado pakai masker ciek lah, ado pakai masker lah. Anu pakai masker, mangko sudah pakai masker ya. Anda pakai sama. Ya sama pakai masker. Ah, jadi suntik tu ko. Ah, bahasa dari pemerintah lah. Tako siko dak dosa, di kampuang ambo yo. Ambo suntik tau lah, agiah bareh 2 kilo. Oh, minyak goreng 2 kilo labiah boli tu. Sampai suntik ciek. Ah, suntik kaduo dak ado balian, suntik partamo je. La ilaha illallah. Ah, ulang baliak kaji, Bapak Ibu. Ini menyangkut ketakwaanmu kepada Allah. Kalau benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala, nampakkan dalam hidup kita bahwa kita menyembah Allah limo kali sehari semalam. Awak Islam, tapi ndak ado satu sumbayang datang ko. Ambo raso, kek siapo pun dikecekan tu, lu ka picayo gitu tu, Pak. Sababnyo salat itu Nabi mamvonis tiang agama. As-salatu imaduddin. Man aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tonggak agama. Barang siapo nan salat, beragama. Siapo yang tidak salat, tidak beragama. Jadi kalau awak ndak ado sumbayang tu, awak kecekan awak Islam, Anda membohongi diri sendiri. Masa iyo urang Islam ndak sumbayang? Rukun Islam nyo nan partamo sakali, asyhadu an la ilaha, asyhadu anna Muhammadan. Nan kaduo, sumbayang limo kali sahari. Nan katigo, puaso di bulan. Nan kaampek, mambayia zakat. Nan kalimo, naiak haji bagi yang mampu. Nan kaanam apo? Ndak ado lah. Ibu ko suruh-suruh nan kaanam tu. Kaanam ndak ado lah. Jadi, kalau dalam nan limo tadi, kalau lai ado sumbayang, tabuek kaanaman, kalimo-limo yo. Nyo tandoe urang Islam tu, kalau nyo buek, aduh, cik. Duo, patut duo nak buek. Apa lagi dalam? Ayo. Halo. Allah, banyak orang. Kita bawa dari rumah. Ibu siko sanang. Kalau sakik ati, cari awak nak dikaji rapek. Nah, kalau banyak apa? Lo cari tak ada. Ibu kalau siko tak lihat. Bapak Ibu kaum muslimin Indonesia yang hormati. Kini kita caliak. Solat, kenapa Nabi mangecek solat tiang agama? Karena dengan solat terlaksana rukun iman tu kalimo-limo, Pak. Rukun Islam tu kalimo-limo. Ndak picayo? Cubo diuji. Solat itu, rukun Islam tu nan partamo, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lai ado tabuek dalam sumbayang syahadat tu, Bapak Ibu? Bilo? Bilo awak baco asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, lai ado dalam sumbayang? Bilo? Yes, nah, itu berarti tabuek ciek tu ah. Awak akan buktikan siapo nan sumbayang, tabuek rukun Islam ko kalimo-limo dalam sumbayang dia, Pak. Siapo yang tidak solat, tingga rukun Islam kalimo-limo dia. Tu mangko urang-urang apo tu, bari kaji urang-urang tu kapia dia, Pak. Tapi awak urang Minang tu namuah jo builai. Kalau ndak sumbayang urang tu kapia pasiak awak, Pak. Kalau disabuik tu sana awak kapia tu kareh bana. Abih lo adaik, ndak baraso pareso lo. Masa urang ndak solat dikaji kapia. Kalau sabana iyo, Pak. Sabab ndak solat tu kalimo-limo itu tingga rukun Islam dia. Tapi bilo nyo solat, tabuek rukun Islam kalimo dia. Kalau nyo ndak solat, ditolak rukun nan lain tu. Nyo basadakah, ndak solat, ndak tarima. Nyo puaso, ndak solat, ndak diterima. Nyo zakat, ndak solat, ndak diterima. Nyo umrah, pai jo travel umrah, tapi ndak solat, ndak diterima. Nyo bazakat, ndak solat, ndak diterima. Dia naik haji, ndak solat, ndak diterima. Artinya apa? Solat ko lah ukuran utama dalam Islam. Kalau solat, diterima ibadah semuanya. Kalau ndak solat, hancur ibadah semuanya. Siapo nan sumbayang, tabuek ka rukun Islam tu kalimo-limo dalam sumbayangnyo. Partamo, solat. Rukun Islam, asyhadu an la ilaha illallah Rasulullah, tabuek. Nan kaduo rukun Islam tu sumbayang limo kali sahari. Awak kalau sumbayang bara kali sahari samalam? Alah, tabuek tu. Nan katigo, puaso. Lai awak puaso sadiang sumbayang? Sia nan indak puaso sumbayang? Cubo tunjuak tangan. Wajib puaso sumbayang tu. Kalau ndak puaso, baru kalua di gigi awak ado tu kacang goreng patang tingga aja. Kacang goreng patang, alamak, atau sangkuik siko. Sudah sumbayang Allah. Kalua siko kacang goreng sadang kalingkia. Awak ibu manyapaan. Yalah, lamak tu, harum tu dia. Asal dimakan, batal solat anda. Tu baa ko ibo awak kacang goreng anak. Batal siko. Ko sudah sumbayang. Iyo, kalau ibo bana awak jo kacang goreng tu lah harum lah 2 hari dalam tu lah, lah babeda awak urang tu. Nah, kadang lidah ko sadang sumbayang nyo lalak, gigi awak ado balubang. Ah, tu kalua, sudah jaguang je. Alamak ni. Ah, lidah guik. Batal solat, batal puasa solat anda. Maka jangan, ndak boleh makan dalam sumbayang. Artinya wajib puaso dalam solat. Iyo tu, iyo. Kalau makan apa? Minum ndak boleh ya? Allahu Akbar, tu, bismillah. Batal solat anda. Lah tigo tabuek, Pak. Syahadat tabuek, solat tabuek, dan puasa juga tabuek. Nan katigo, apo rukun Islam, eh? Kaampek. Apo? Mambayia zakat. Lai awak bazakat dalam solat? Ndak tahu, nah? Ndak. Zakat tu artinyo mambarasiahan, bersuci. Lai awak basuci ka sumbayang? Lai bauduak ka sumbayang? Lai awak barasiahan ati ka sumbayang? Ah, kalau lai berarti anda bazakat. Ndak buliah sumbayang ndak pernah basuci tu, Bu. Awak ndak ado ka takangkuik tu, ko ndak ado ka sungai, ndak ado mancirik tu, manga basuci bana. Lah 3 hari. Lari. Kalau semua je lari, kau siko lah bau katapang kau ni. Tahu lah siko katapang. Tahu lah ya. Kadang-kadang makan lalai. Hanyo pamaleh basuci, Pak. Ndak apo basuci lah, langsuang jo aia. Alah, sumbayang lali bawah tu. Malaikat manjawab lain lah, ako cek malaikat. Malaikat lari caliak mah. Apa jahil tu sumbayang ko? Hanyo boku Allah, masih lambuik lah. Basuci, nawaitul istinja'a minal ghaiti wal bauli fardan alayya lillahi. Sungajo aku baistinja, mambuangkan najis, gaid dan baul, wajib karena Allah Ta'ala. Kalau laksanakan, wajib, ndak dilaksanakan, badoso. Jadi, kalau ndak basuci, ndak sah sumbayang. Jadi, ampuah-ampuah je tu sanak. Alah, suci nah. Awak tu jago lalok, je, bro, jago lalok tu lah limo kali takantuik. Lah batampiah kantuik. Ya. Ya, dari satu nak kantuik tu sanak, kecek dah baa ya. Sudah tu bagaimana lai ko? Setelah kita bersuci, nan kaduo berudu. Ah, berudu ko banyak dunsanak nan indak paham. Kalau bauduak tu, Bu, nan partamo basuah muko, tantu dek awak andaknyo muko tu dari ma sampai ka mano bateh muko. Kalau jadi, basuah kali, tapi ndak kanai muko. Muko tu punyo bateh. Kalau kamari batehnyo duo tali suntiang awak. Kan awak, ibu-ibu, apak-apak, tetap jo barambuik siko. Ado siko rambuik tumbuah mari ko, ko muko. Kalau katehnyo tumbuah rambuik dulu. Kalau rambuik kini awak lah colak kan, kadang-kadang kan. Ha, di ateh ko tumbuah rambuik dulu. Kalau ka bawah, batehnyo lah nampak lah. Bawah ko indak lai, yang nampak lah. Ko bateh muko. Tu mako muko tu masuak lah ko. Ha, dicukia ciek mato dek awak ko, kadang. Ko indak? Apo baudu eh? Ndak basah iko tu buat. Ndak kanai iko lah, iko ndak kanai lo. Lah. Apolagi nyo sudah babadak. Nyo sudah babadak plastik, ndak basah baudu apo tu. Apolah mode baudu eh urang. Iyo, ndak sah, ndak sah. Ndak basah, ndak basah, tu akhirnyo duo tangan. Ilal marafiq, wa aidiyakum ilal marafiq. Duo tangan sampai ka batua siko. Ndak buliah dari siko dibasuah duo. Kan duo atau duo je kan, kakanan model, Pak. Maluncua je kamari, ndak sah. Nyo dari siko sampai mato si, tu mako urang tutuo dulu tu bauduak. Ah, model dulu. Bayanglah urang tutuo awak duduak dulu. Yo nak praktek, eh. Ha. Kalau ini ndak, kalau je keran. Alah, lagi. Apo buat itu? Ndak sah. Baa ndak sah tu, sabab ndak betul, uduak tu ndak betul. Ah, basuah tangan sampai ka bawah. Ah, sudah ko baru sapu kapalo, baru talingo sunaik, baru kaki, ko indak. Alah, Allahu Akbar. Sumbayang sadang malagi ni, tu tibo dah, Allahu Akbar. Ah, beko imam sudah assalamualaikum, ya lari dulu kalua. Apa ini solat? Malaikat heran lo caliak. Sumbayang apo ang namonyo? Kaja-kaja sadolah aja malaikat. Sumbayang ndak batua, bauduak ndak batua, zikir ndak sato lo doh. Ah, tu beko tu tadanga mati. Mati, ya. Sumbayang ndak benar, uduak ndak betul, istinja ndak ada. Sudah tu mati. Rancana ni, bu, panjang ka masuak sarugo rancana yo. Masuak sarugo namo mode tu ndak beres si Allah tu. Ha, ingek Bapak Ibu, orang yang sholat itu orang yang terpelihara dari perbuatan jahil dan mungkar. Inna salata tanha anil fahsai wal munkar. Iya, sholat itu mamalihara kita dari perbuatan jahil dan yang mungkar. Nyo lai solat tu ko, tapi bagunjiang juo. Nyo lai solat tu ko, tapi mancilok juo. Nyo lai solat tu ko, tapi pambingik juo. Nyo lai solat tu ko, tapi nyo ndak bakasapoan badunsanak. Oh, bahayo urang, bahayo. Nyo lai sumbayang. Tapi ndak ado amuah mangaja urang. Ni, mangau ni mode tu bana, ni kan badunsanak, samo-samo sapasukuan mah, samo-samo Tanjuang suku ni. Ah, suku urang siko, Koto ado? Pisang, Pisang ado? Ado suku Pisang siko? Ah, suku siko, Koto ado? Tanjuang ado? Piliang ado? Ado, ayo. Ini dulu kampuang-kampuang ado suku Tanjuang, ado Pisang, ado apo, ado Kapungguang ke suku, eh. Iyo, tadi balik malam, puan ado tahu ado suku Kapungguang. Iyo, wak tanyo suku Koto ndak ado, suku Tanjuang ndak ado, suku-sukunyo Pisang ko. Yo, tapi kalau ado Pisang, ado Kamujung, Kamujung, eh, tu. Ado Kapungguang, eh, suku, eh. Kau ni samo jo Palembang, jo Koto, Piliang, Caniago, Sikumbang, Jambak, eh, Bu, ya? Nah, sama suku kito. Lah, urang baliak. Baa ndak bakasapoan uni-uni sapasukuan. Uni badunsanak, uni barampian rumah, baa ndak bakasapoan. Ndak, den ndak ka manyapo doh. Den putiah tulang den dalam kubua, ado ka manyapo indak. Kalau iko mau diulang, ko ganggu apo jago urang ni. Nyo lah putiah tulang den dalam kubua, Pak, baru ka manyapo. Au urang ni, ka mungkin ngarti tu. Lah putiah tulang tu lah apo kalua lah. Dari mau ni tadi. Lah tagantuak awak dah. Ambo takuiknyo bae, beko urang biaso ndak lamo-lamo juo tu, ngaji lamo-lamo lah tagantuak. Ingek, Bapak Ibu, kito isi dalam rangka tragedi Situjuah, Bapak Ibu, dengan bagaimana kita memperbaiki ibadah, bagaimana kita bisa kembali kepada Allah nanti dengan membawa amal yang saleh dan membersihkan diri daripada segala dosa. Hati-hati, Bapak Ibu. Di dunia, ambo kecek ndak akan pernah berulang lagi. Awak tu kalau ulang liak tu dia, dia mamana Tuhan. Baliak nak kato dunia baliak. Dia sumbayang lai, ndak bisa. Baliak kato dunia dia, "Ya Allah, ambo ka poso lai, ndak bisa. Ambo sadakah lai, ndak bisa." Kini pitih sedang banyak, rezeki sedang lapang. Nyo ambo sadakah lah. Alah mati nanti baru. Nih, baru ndak sadakah lai. Kini ameh dibali, taranak jawi dibali, kabun dibali, rumah diparancak, jo istri-istri ditambah, pitih banyak. Hari ibu-ibu nak malarang tu. Kami laki-laki ko lah banyak pitih kami, kami rumah ciek lai. Lai buliah dek ko. Nan manjawab lai tadi tu, masuak sarugo dulu. Nan manjawab indak tu, dipatanyo dulu, baa sabab indak. Lai sayang awak ka suami awak? Tu baa kok tagak jo bini je lai. Kan jahek awak namo tu. Astagfirullah. Ambo bagarah, Ibu, jan beko tu bisuak bacarai tu. Kama kopi bini lah. Ah, yo. Baliak jo. Di lua jo kalau sudah pulang leh. Wah, 210 duit. Semangat, Pak Wali. Tu Rio, atang ni aja. Awak ko takuik lo, mamak ko bangih awak lo. Ko tuanku tibo siko suruah sadio bini je lai. Ambo nak manyuruah dah. Kalau pitih no lah banyak, suami wak tu pensiunnyo masih baru limo, kontrakannyo banyak di Pekanbaru. Ko anu, Pak, ladangnyo di pasisia, sawit di Tiku, sawit ado 15 hektar. Pensiun 8 juta lo sabulan. Anak lah jadi dokter, lah jadi polisi, jadi bidan, sudah lah. Awak tingga baduo je, pitih sambuah. Pitih banyak. Apo salah e? Apo salah e? Opak, aceh wakil suami awak. Ah, tu. Uda, kok uda lah urang siko. Kalau di Pariaman, bajo ka suami. Bajo nak tu sumbarang aja, Pak. Bajo tu ki urang nan gadang ki awak. Kalau ketek, kalau awak bajo samo jo baruak je kek tu. Kalau ketek, kalau dia bajo je, semua bajo PN je, wak. Sadang mau 42, mau 52, tu bae bajo je, mau. Samo jo mampicari je, namo. Karena, jadi jo ketek. Kecil pado awak, tu ndak buliah bajo doh. Tapi kalau ajo tu urang nan gadang pado awak, kok iyo preman surang, kok gadang pado awak, silakan bajo. Padusi tu kato, ndak uni tu lah. Preman urang itu uni lah, ya. Nyo udah SMA, baru tu uni lah, indak. Kalau nyo ketek pado awak, basupiak katonyo, udah, basupiak, bakaum. Tapi kalau laki-laki, ketek pado awak, basibuyuang, bawang. Ini kan urang tu, awak tangan yang bunga preman lah. Inyo lah putiah uban bajo yo, Pak. Ah, bajo, Pak. Kalau nyo bajo, bawang ni lai. Masuak ajo, yo, mang buak tu. Yo, yo. Kalau bawang ni, inyo bajo, Pak, tu ketek, Pak, tu. Bawang ni lai tu. Inyo lah salah, dak tantu jo adaik. Jadi, adaik Minang, oh, inyo lain lubuak, lain ikan, lain padang, lain lalang. Jan sumbarang ajo, salah. Mun tahu memang tu bajo jo, Pak. Nyo ketek, Pak, nyo bajo, samo nyo bajo, Pak, nyo tu. Asal lagi, kawan. Bayo kalau urang tu tuo, bayo bajo yo, bawang je lai. Urang abang bawang, iyo juo bajo ka, Pak. Kalau jo bajo, Pak, tu nyo diak, Pak, namonyo. Tu banyak, cukuik sampai ngalah je, kok tongku je, ustaz je, kok nak jauah je, Pak. Jauah je dia. Banyak nak tahu adaik. Nyo dak tahu. Ah, ditunjuak lu tahu aja jilang je. Alah, dak sumbarang aja, jo jumi pakai, Pak. Dipakai kepada orang tua, Pak. Taulah kaji oleh dosa ambo yang menghormati. Jadi, persoalannya, Bapak Ibu yang berhormat, kalau tanggung jawab. Pastikan sumbayang awak tadi, Bapak Ibu, mamaliharo awak dari pado jahek nan mungkar. Jan sampai awak sumbayang, pi indak jo basapoan doh. Awak sumbayang, pi indak jo bayutang doh. Awak sumbayang, pi indak jo bakaelon dunsanak doh. Sumbayang anda tu ga da tega, gal da tegal, ga. Cik urang siko ponek sumbayang jo tadi. Awak lah ponek sumbayang, lah ijau kaniang, pado paja ijau. Siko masih sakik, ndak ado nampak nan hitam tu. Dia KKN ndak ado nampak hitam. Bersih-bersih kan dia orang tu. Mak hitam dia. Ndak pernah sujuik, dia hitam. Ah, lah payah sujuik ko. Lah hitam kaniang di sujuik. Lah abih lapiah sumbayang. Lah lakuang sampai sujuik di sujuik ko. Tapi hasilnya tidak ada. Kenapa ndak ado hasilnyo, Ngku? Nyo solat, pi ndak kasapoan. Nyo solat, pi bamusuhan. Nyo solat, tapi nyo ndak bayar utang. Artinya, solatnyo ndak mamaliharo nan jahek dan yang mungkar. Nyo wak sumbayang tu tapaliharo nan jahek. Baru tu, Ngku, iya. Kalau orang solat, Bu, nyo ndak amuah bagunjiang. Kenapa? Takana dinyo, ambo lah solat, masa urang ka ambo pagunjiang? Kalau orang solat, ndak amuah nyo mamutuih silaturahmi. Ko yo bana ndak amuah bakasapoan doh. Lah 3 tahun, gara-gara cirik ayam tu jo. Bana sapo ni? Ayam no tacirik di rumah den. Ayam ndak bautak rumah den, baru bagai keramik, baru lah tacirik kano. Ayam kalera, ayam ndak bautak. Urang Minang ko halus, Pak. Ayam dikecekannyo, tapi inyo nan kanai. Ayam sinun. Ah, kanai sinun tu. Nyo ayam dikecek ndak bautak, tapi kanai tasingguang, eh. Alah, ndak ka sapo laki mati dia tu. Ah, sampai, ang jan papai ku masa nuna. Nyo urang tu mah tu. Ahli waris ni kan cucu, eh. Cucu, eh, dah kalau lah, kalau caliak. Astagfirullah. Ingek dunsanak, dunia hanyo sabanta nyo, Pak. Dunia ndak yo bana doh, nduak. Dunia ko fatamorgana. Seperti tadi je lai. Itilah banyak. Suami lah kayo, awak surang, anak lah bapangkek, ah, salah. Jo, dah, pitih awak lah banyak dah. Anak-anak lah tamaik sekolah sadolah, eh. Si Desi tu dah. Suaminyo maningga. Nak surang baru kok nikah udah jo inyo baa. Alun tantu lo laki-laki ko ka manulak dia tu. Apo dia ni ko? Manga surang Pak Irun lah samonyo. Ah, itu masalah maningga, nyo takuik tingga. Nah, permasalahannyo ndak masalah takuik. Permasalahannyo suami kito tu masih mampu, razaki masih banyak. Betul, anak awak lah salasai kuliah. Anak awak lah jadi dokter, lah jadi polisi, lah jadi bidan, lah jadi pengusaha, lah marantau di Jakarta, Cirebon, Pekanbaru, duduak di Malaysia kan? Pitih banyak, eh. Kanai duo ko, alangkah indahnya, kuaso nuko laki maningga, wak. Bansaik, wak. Anak ndak jo sekolah, ah, salah, eh. Laki awak tu nikah jo inyo, dapek lo saketek manolong inyo. Kok awak sorang je mangawak, kanai awak tu banyak, nah. Baliak, ado namuah diri nak. Baa caro mamuah ni? Ah, ado caro mamuah ni. Eh, awak ingin masuk surga, padusi sadolah ko? Di mana? Yo ingin masuk surga, awak sadolah nyo. Ah, jan ditatagahan laki awak babini je lai. Ah, anu lah kan. Anu lah tu deh. Ah. Oh, persoalannyo bukan manyuruah dunsanak siko bini je itu. Jadi, nah itu tema e. Ndak manyuruahan laki-laki babini je. Ambo manyuruahan berbagi. Awak lah kayo, Bu, pitih lah banyak, kamampuan awak masih mampu, alangkah indahnyo berbagi, tolong menolong. Ah, itu makasuiknyo, bukan ambo nyuruahan. Kalau dibalian tu ya? Kalau dibalian. Dibalian baru. Yo. Padusi tu, tu laki itu mah. Baliak. Tadi kan babini kan gitu, Bang. Jadi kalau polisi suka baliak laki. Gitu, Bang. Alih baru udah ada apa udah. Alih ada apa udah bini udah laki je lah. Jangan dibaliak pulo, Bang, baca, oh, gitu, gitu, ya. Oh, rancana ko kalau awak buliah babini duo, padusi ko balaki lo duo. Undak dibuek urang. Lah, kalau apo dah, Bang? Biko mati biko ni. Jam 9 pulang, ciek. Laki. Lu sudah jam 10 tibo lo, ciek. Ah, mati biko. Ah, ndak buliah dah tu, alah, dah, Bang. Ndak buliah tu, urang laki-laki buliah saciek, buliah duo, buliah tigo. Tapi kalau urang padusi, jangan. Ndak tantu lo ayah anak e, beko. Nyo baranak, laki tigo, anak ma ayah. Wah, ayah ang sia. Ndak tahu lo, amaknyo sakali tigo. Ah, kalau mati tele-tele, wah, sudah, Bang. Ndak ado disyariatkan dalam Islam, itu disyariatkan perempuan ndak boleh berpoligami. Tapi laki-laki boleh berpoligami dengan syarat dapek izin dari istri dan bisa lo adil. Kalau ndak bisa adil, jaleh jo. Jaleh dah, jaleh apak-apak. Awak ndak bisa adil, nan adil tu baa ko? Pandai malatakkan sasuatu ka tampek e. Contoh, bini awak umua 50 tahun, ciek. Umua 23 tahun, ciek. Ha, nan umua 50 tahun ko, sakali saminggu kan baa pulang dek ko. Ah, nan 23 ko agiah anam malam. Ah, nan tuo ko agiah samalam. Tu nyo lah tuo kan ado lai. Ko nan mudo ko nyo butuh apo? Nyo beda lah, mah, ko bagi tigo malam surang tu, nan samalam ni dibawa lalok. Tu kan musajik lalok, eh. Ini duo, tigo, tigo, tigo malam, tigo malam, nan samalam ni lah. Lalok ko dondo lai. Bada, ado pambagian bini, bini lah tigo-tigo malam sudah. Ah, salah. Di, dak murah untuak berpoligami tu, bersifat adil, Bapak, jan cameh lai, Bu. Dak ka berpoligami, gitu, dak bisa adil daknyo, mampu daknyo, dapek izin lo daknyo dari istri. Ah, payah, mata Bu, yo, payah. Nah, tinggalkan masalah itu. Masalahnya tadi, solat mampu mambuek manusia tajauah dari nan jahek dan yang mungkar. Tu nan sabana kaji awak punya, Pak. Awak solat. Perhatikan, jan sampai tabuek jo lai Bapak Ibu bagunjiang. Lah, tigo, enam minit bunyi suaro boleh tu, ya. Apo lai? Bawah dulu cik lai. Ateh bawah, eh. Lanjut tu lai, bawah. Awak tu ialah hebat luar biasa. Soalnyo ndak nak pakai iko, kan lai tadanga suaro ambo nyo nak. Lai tadanga suaro ambo. Nampak lai ambo nampak? Kalau ndak nampak, ambo lai sudah. Ah, lalu dunsanak ambo yang menghormati. Jadi, TIK-nya apa? Tujuan instruksi khusus solat ini apa? Mamaliharo dunsanak ambo sadonyo daripado mambuek nan jahek dan manjauhi karajo yang mungkar. Kalau kejahatan lah tajauah, kalau mungkar lah tajauah, Bapak Ibu, hidup di dunia ini akan indah. Tahukah dunsanak ambo bahwa kekayaan ndak bisa memperindah hidup, bahwa kemewahan ndak bisa membahagiakan Anda. Yang bisa membahagiakan itu apa? Bilo lai bisa terjalin hubungan dengan la ilaha illallah. Banyak urang kayo, Bu, nan susah iduik nampak dek Bapak. Nyo kayo, tapi payah iduiknyo. Nyo tinggi pangkek dah, tapi payah iduiknyo. Biar kito sederhana saja, tapi bisa solat, bisa berjamaah, bisa berwirid, bisa basamo-samo. Tapi pitih banyak, pangkek tinggi, tapi sampik. "Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Orang yang berpaling dari Allah, berpaling dari Al-Quran, hidupnyo akan susah berkepanjangan, Bapak Ibu. Awak juo heran, pitih lai banyak, pangkek lai tinggi, rumahnyo mewah, mobilnyo cantik, gagah mobilnyo, mahal. Tapi kadang-kadang disabuik, mato ndak lalok malam. Ah, nan dipikia dari udah. Paniang. Ko bisuak tanggal 13 ka rudi oto. Tanggal 20 gaji anggota. Tanggal 25 balanjo bini. Tanggal 30 uang kuliah anak. Ah, paniang. Lalok mangagarik cek batua. Ah, jam 3 jam 2. Aja jam. Lera yang kalau bakukuah. Awal lalok nyo bakukuah. Ai, yang mana salah ni? Padahal ko utak e panuah dek dunia, pada. Panuah dek masalah dunia. Ini akan kita cari lo kaji, bagaimana caranya Anda bisa tentram, bagaimana bisa dunia ini dihadapi dengan baik. Tahukah Anda, penenang jiwa, penyejuk batin itulah zikrullah. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ingeklah, dengan mangana Allah, dengan manyabuik namo Allah, hati akan tanang, dado akan lapang. Sabuiklah kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Sabuiklah Allah. Allah mangecek bahwa zikir, bahwa manyabuik namo Allah, manenangkan jiwa, dunsanak, manyajukkan batin. Sebesar apapun masalahmu, sesakit apapun penyakitmu, tapi kalau jo Allah, insya Allah, Bapak Ibu, ado ketenangan jiwa, kadamaian batin. Tapi kalau Allah ndak pernah disabuik, apalagi ndak pernah disambah, ayo batambah kayo, batambah susah, batambah tinggi pangkek, batambah susah. Ambo himbau saluruah dunsanak ambo, khususnyo di Jorong Topi Situjuah Batuah awak, pastikan Anda tidak terlepas daripada berzikir kepada Allah. Itu nyo duo nak ka dibawa, pitih nak dibawa mati. Istri cantik singgah pakubuan nyo, Bu. Caliak awak masuak kubuan pulang, eh. Oto mewah singgah rumah sakik diantanyo. Oto mewah dianta ka rumah sakik. Ka pulang ndak mau nyo bawa, Pak. Ka pulang putiah mano dek oto tu dek. Ah, balampu dek teh. Yo bana. Oto awak kini yang jago Alphard, 900 juta bekas kini Alphard tu, cek, Pak. Lah, ambo tanyo, batangguang di Jakarta. Ambo dak ka bali, ambo nanyo aja ka macam tu. Cek, kayo lah, ambo. Alphard putiah, padahal kini 900. 1 juta, iyo. 9 juta oto, oto 900 juta. Encak bali Avanza oto sajuta satangah, 1 juta yo tak? Balabiah pitih 800 juta kan? Bali, sagalo urang dalam oto maha, jua oto maha tu. Oto awak 500 juta lah ko engkau. Sepi, jua oto 500 juta tu, bali oto 1 juta. Nan 400 juta, bawa ka akhirat, sadakahan ka masajik, sadakahan ka pondok pesantren, sadakahan ka anak yatim. Karano oto maha bana, cek awak pai ka akhirat itu. Ado urang bawa oto mati, Pak, Bu? Nyo mati tu digadang apo sado saketek. Pakai sepatu kali, Pak, tu oto kan dikubua lo dah tu. Ado dah. Abo kain putiah, kain putiah tigo lampih. Ha, tigo ari lah kubua ni makanyo caciang. Kayo, kayo surang je lah. Pangkek, pangkek tinggi je lah. Kalau lah mati, caciang makan. Sakilo baliak batimbang, radio se tabaun dek caciang. Wah, kubua siko, Pak, sakilo tu lah mai pado kunci. Dah cayo, Pak, kubua urang siko, kali caciang, lah kama dok kapalo caciang. Kok ndak ka kubua tu? Uji bisuak. Misalnyo, wali mati. Induknyo mati. Ha, dikubua siko. Ha, tigo ari, ampek ari sudah kubua, kalau bisuak tu. Ha, kali caciang yang kama dok kapalo caciang tu, Pak Ji. Ka pakubuan urang mati tu. Ka mancotok bana, dagiang, paruik, usus, hati, cotok dek caciang. Ado urang lah, ado teriak, kayo, dek kayo surang lah. Pangkek tinggi, pangkek tinggi je lah. Cantik, cantik lah makan caciang. Ganteng gagah model ambo ko, tetap je makan caciang. Iyo, ambo kan tamasuak gagah juo namo ko, kan. Kok ado urang mangecek lah, tongku tu buruak tu buto tu urang. Ha, tongku tu buruak, ha. Iyo, kalau tepi balik lah, kalau tepi kan sekali. Ah, bantuak e memang. Ndak ado tu doh. Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila amalikum wa qalbikum. Allah ndak mamandang rupamu, Allah ndak mamandang pangkek dan jabatan kito, Allah ndak mamandang kayo jo bansaik awak, tapi Allah mamandang hati wak kama doh e. Lai ka Allah pangana. Kalau lai, insya Allah salamaik dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal. Amin. Sarantak dagang ka pulang, sarangguik tamu di maliang, karano hari lah lewat jam 10, Bapak Ibu yo. Pastikan, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati sebelum Islam sempurna. Artinya apa? Abihan sagalo doso. Ambo yakin, Pak, urang Situjuah Batuah ko ado badoso. Sekali lagi, dia mau. Adik, kau lah ya, sudah kecil lo. Bisiak ustaz, oh, sagalo pitih nan doso kuat, tolong kalua liak. Tu bisiak kau. Kau lah, sudah kecil lo. Terima kasih banyak, ado info, kena ado info tu nak tahu, kau sudah, ya, baik. Awak ni buat pitih tu, Tuangku. Kau banyak meminta sumbangan, kau jawab dulu ni. Balik kau lah tu. Lalu, Bapak Ibu, sabalum mati, ambo tugaskan Bapak Ibu, sabab kito ka berpisah. Pastikan, sabalum kito mati, ado nan ka diabihan. Apa itu? Abihan sagalo doso. Baa dunsanak, lai ado badoso? Oi, Bapak Ibu, lai badoso? Abihan doso sabalum mati. Di situ tu, Bapak, doso urang tigo je, Pak. Ndak banyak lai, Pak. Nan partamo sakali, doso tubuah. Lai dunsanak batubuah? Badoso. Nan kaduo, doso nyawa. Lai awak banyawa? Nan katigo, doso hati. Lai awak bahati? Doso tubuah namonyo pa date pa, siak date siak, pa. Nan kaduo, doso nyawa. Doso nyawa namonyo sin bawa si, ra bawa riak si. Nan katigo, doso hati. Namo doso hati, mim dapan mu, nun date na, pa ya bawa piak muna. Tigo doso ko kito habiskan. Doso tubuah pasiak. Nan dikatokan pasiak, tahu lai bakarajoan. Baa ko ribuik kawan-kawan? Oh, dia minum kopi dulu, ya. Ah, ulang baliak, Bapak Ibu, sedikit lagi. 2 minit sajo, Bapak Ibu. Simpulan je lah. Nan kaduo, doso hati. Nan dikatokan doso hati, muna. Nan dikecek munafik, iyo di muncuang, indak. Munafik urang apa? Nan katigo, doso nyawa. Namo doso nyawa? Sin bawa si, ra ya bawa riak si. Nan dikatokan siriak, Bapak Ibu, ado pulo nan bakuaso lain dari Allah, Pak. Kok sakik no disakikan urang, nah, tu siriak ko bilang. Kok ndak jua bali no, kadai no dinaiak urang. Siriak namo tu? Aden sajo si anu manggaleh siko, mungkin diubek jo kadai den, ndak tu jua bali den tu. Baru sakik je, hanyo di karajo urang. Atau tasapo sagalo macam. Insya Allah, Bapak Ibu, yo, apopun modelnyo di atas dunia ini, kok dikarajoan urang, kok diniayo urang, kok dilimoan urang, kok ditanaman urang rumah bagai, semuanya tidak lain dan tidak bukan, kalau tidak dengan kodrat Allah, ndak ka bisa, Bapak Ibu. Semuanya bekerja dengan kodrat dan iradat La ilaha illallah. Pastikan itu, Bapak Ibu yang ambo hormati. Setelah itu, baru kita pulang dengan tenang kepada Allah. Sabalum pulang ka Allah, pastikan awak kenal dengan Allah. Awak ka pai ka rumah Muhammad Arif di Pariaman. Awak harus tantu dulu Muhammad Arif tu, Pak. Kalau ndak tantu dek awak Muhammad Arif tu, Pak, tibo di Pariaman ndak usah bawa, Pak. Awak ka pulang kapado Allah, awak harus tahu siapa Allah. Allah tu yang maadokan langik, yang maadokan bumi tu ko. Itu karajo Allah tu. Itu sipaik Allah. Mangado, maadoan langik, maadoan, iyo Allah manjadian ko. Itu karajo Allah. Sebenarnya Allah tu siapa tu? Ah, mako kajinyo Bapak Ibu dengan guru kita masing-masing. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Iyonyo Allah tu bersamamu di mana kamu arado. Awak kini di masajik, ado Tuhan siko kini, Bapak Ibu? Beko awak pulang ka rumah, ado Tuhan di situ? Awak pai ka Makkah, ado Tuhan di situ? Artinyo Allah maliputi sagalo alam, mamandu sagalo nunggu. Jadi kecek Tuhan tingga di langik ko. Urang Wahabi lah pandai mangecek kini, Tuhan duduak di ateh langik. Summastawa alal arsy, Allah istiwa di ateh langik, di ateh aras gitu. Kalau Tuhan di ateh langik, tu siko dak ado Tuhan ni lo. Tu dikicuah je Tuhan tu je, Pak. Nyo ateh langik, mah, apa ya, tapi dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah, bukan mangecek Tuhan di ateh langik. Cuma Tuhan mamanuahi sakalian alam, maliputi sakalian nunggu, bak di lua, bak di dalam, zat Allah semata-mata. Baa nan sabananyo Tuhan tu ko, tanyoan kaji ka guru. Terakhir, "Wa mimma razaqnahum yun." Artinyo, sabagian daripado razakimu, sadakahan di jalan Allah. Baru sanak liek ado buek piti ka masajik. Ba, baduo manjawab. Tadi bisi ustaz tu kan bawa, liek ado buek piti ka masajik. Ah, sagalo kito, Bapak Ibu, sagalo piti nan ado dalam sako, kalua piti sadonyo. Masuakan, Ustaz. Ah, kalau mulai sekolah. Ah, silakan, sarai, Ibu, ndak buliah sangenek. Nan paralu banyak tapi ikhlas. Sangenek ikhlas, ancak-ancak lu. Banyak ikhlas. Kenapa? Iko nan ka dibawa nanti ka akhirat. akhirat. Mudah-mudahan Bapak Ibu, barakaik guru, syafaat Nabi, rahmat Allah, salamat kito di dunia andaknyo, salamat kito sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Talantuang ka naiak sanak, tasingguang ka turun bapak jo mandeh. Ambo sanak kamanakan di siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo limo ka bawah rumah sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.